Situation salantion uan TMC-ni support base barironge salna salna. Aro ultimately, means culmination point-ode uan chinga winning position-onan ong·telgen. As of now also, we are winning, we are very confident that we'll be winning. Aroba polling date-ona, aroba somoirang dongpengajokona, unode aroba vote share-rang batkrogen aroba. MLA sakchise dongnaba donga. Indiba almost all of them, uamangoni bang·batan less than 50% vote share bisongni. Saoba 30% man·jok, saoba 35%, saoba 39%, 30, 35, below 40% man·en bisongde MLA ong·jok. Rest 60%-de bisongni vote ong·jaengaba mo. Unigimin, if you recall, skangoba 2013-o, there were only two NPP MLAs. Unomangba the situation was different. Unigimin, it doesn't matter how many MLAs they are having or we are having. Indiba it is dependent on the mood of the people and the judgment of the people. Nibo bisongna aganna mamung issue dongja. Aro chingni aganade issue-an aganna man·chakpiljaenga. Time constraint ong·enga. Unigimin development-ko bisong aganengnaba donga, indiba development-ko aganengon bisongni aganade agana, bisongde agana, indiba manderang, a·songo songdonggipa manderang, they will better judge. Bisongon nikenga. It's all visible. Skango maidake ong·achim development, aro da·o mai ong·enga. Gimikan nikenga, skango development ong·giparang jerangan ong·a. Right from dingtang dingtang dal·dalgipa project. Ia gimikan Dr. Mukulni sasongo, chingni sasongo jekora jerangon initiative ra·emina sanction ka·e implement ka·aha, project-rang matchotaha. Unode uan Conrad Sangmade just ribbon-ko rate inauguration ka·engaba. Be it Governor House, be it Captain Williamson Sangma Technical University, be it College of Architecture and Urban Planning, or any other infrastructure. No, ukon. No, unnecessarily manderangni confusion-ko clear ka·na nangchongmota. Maina unnecessarily why people waste their votes? Maina manderang bisongni vote-ko nosto ka·gen? Mainanoba Congress-ni miksonganba bisong amna ong·ja. Indiba TMC-ni vote-ko sale gale NPP-ko amna gita facilitate ka·nasa. That is deep rooted conspiracy donga ino, Congress-ni leadership aro NPP baksa. Na background-ko niatgenchim ong·ode, India Bloc Alliance a·bachengata, re·chakata. So, jeon Congress dongna nanggen, uno Congress candidate donggen. Jeon TMC dongna nanggen, uno TMC candidate donggen. Da·alo, in the context of two Tura parliamentary seat, ianggipa election-o chingni vote share 1,95,000, whereas bisongni vote share 65,000-san. Just one third of ours. Unigimin on what basis ia iko bisong candidate on·na nanggen? Iade chingasa TMC-sa candidate on·na nanggenba. Unigimin Congress Shillong bisong on·china. Iano TMC on·gen. Ichi bisongko support ka·gen. Ia sachimba dialogue, ia sachimba golpo. Indiba intentionally bisong amna ong·jaenga, indiba intentionally TMC-ko defeat ka·na plan ka·esa, bisong NPP baksa hand and glove ong·esa, ia deep rooted conspiracy dongani giminsa bisong candidate on·a. Not for winning, but to facilitate NPP to win. Bisong agane mamung kam dongja, mamung performance dongja, mamung performance dongja parliament-o, nikenga gimikkon. Aroba batanggimin somoirango, jekon bia ku·chaka uko dakgija, opposite-kosa daka. That means, bini ku·chakgipani mamung value dongja. Changgipinoba maidake bini ku·chakani, bini word-ni credibility donggen? Ua gimikko Garosni a·songni manderang gimikkon nikenga. Unigimin da·alo bilongen vibrant ong·jok, bilongen conscious ong·jok Garosni manderangba. Unigimin bisong, they are better judge as to whom to be chosen. Bi·sarangni agane rogipa katta, iko saksa leader is not expected to speak all these words. Unigimin ino anga mamung comment on·jawa. That is just a childish comment. Nibo an·ching background-o nikaba. CAA-ko implement ka·kujaon, dakpile influx dongenga an·chingni Garo Hills-o. Even a·king land-rang slowly, slowly, slowly being occupied, encroached and occupied. Dakode CAA-ko implement ka·emina asol right-ko on·srangjok ong·ode mai ong·gen ukode you just imagine. Uko agana nangjawaba. Uko maiko elaborate. When the time comes, unosa ia gimikan uncontrol ong·emina influx bilonggen jekon control ka·nan man·jawa. Especially one bordering Assam, bordering Assam-on ong·chenggen, ini jamande ka·sing ka·sing penetrate ka·gen. Ninggipa zone-rangonaba uan ong·anggen nirake. Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik da·nang. Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, Plus F marka donggipako? Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongjak? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon Plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikronchinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtangrikaniko uijaora mainasa brinskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtangrikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.